motor. Set. Sudah mulai kelihatan kan? Ah! Ya Allah. Sok kok off-road itu naon dah kuat mencari insyaallah. Wah. Rapih deh guys. Tapi ya bolong-bolongan banyak bunga banyak. Jangan lupa subscribe udah toko udah mayar subscribe mah cecek orang banyak halus ya. Bangsat ya Allah. Anjing bisa seberhalilanya jadi ome-omekeun nih jalan ya Allah. Teu mampu gitu aspal wae mah. Iya peraku. Iya sih tapi kan piraku harus ya sok. Enggak, aduh. Berduaan mulu lu. Gak bucin motor mah. Motor mah gak bucin woy. Aduh. Singkuat motor aing gandeng ke fix ya. Kita lampu saya tuh. Jadi si sial luhur nanti awohan si karet tuh. Maaf ya guys. Hampura brother hampura ieu mah gandeng ku lampu logor. Siga sok babaturan. Vip. Naik mobil anjing onyer rek ngumbah sepatu. Ya Allah ya Robbi. Orang mah semangat si motor aing nah Scoopy aing. Cik motor teh pemain yang dipakai wae damian hantu nya sebreker anjir cek di lahar ban. Iya bisa yuk tah iya tanah berem mana sih mana bare hujan itu sayang. Ribu sayang kemana jalannya itu Hah? Kemana sih? Alah kak dia gitu tuh nah jadi kios ya tuh itu juga parkiran apa sih? Dia lah videonya oke, dudes benar guys bray sekarang kita lagi nanjak karena naik pokoknya terbatas terhingga ya kan turkan terus
Terus Cai riuh kan ibu-ibu guys, ayo karena cek air. Oke oke latihan fisik aingnya goblok kayak rasa mas kolot ini sama daerah beling mah daerah beling oh tai ya kan lah tah lauknya teh lauk bisa adaptasi anjing jeung suhu tidak menentu cenah naon tuh guys, cenah tuh cenah ponok tuh Mas kabogona shoot ala gandeng guys goblok kan gitu kan Kadi langsung ke warung pribadi sih anjing tapi oke taman langit Pangalengan. Oh meuli mah tuh jajan heula guys. Demi pakai telur. Ayam bawang. Ayam bawang. 2 deh. Oke. Mau lagi? Udah. Enggak siapa mana? Oke. Ini teh ya. Ciri sih. Ciri kan, poe kan. Terus kita kaciri. Ibu-ibu guys. Ibu-ibu guys. Guys. Baca. Edan kieu edan. Naik ayunan. Jadi ya tendana mah. Soalnya sarua. Anak kecil kuat anjir. Udah pakai jaket main ayunan nangis deh kan. Kuat anjing, tai deh. Yang di sono pacaran, yang di sono ayunan anjing. Buset. Dingin banget. Kopi bray kopi bray tuh kan mau bogohan sih itu guys ya mana awas goblok bogohan ya budak letik mana isi ya budak letik eta bocil eta mah eta na tripodna di ieu mah anjing paroe kieu ketinggaannya berapa guys. Emang suka main di sini? Ya. Bisa jodoh merpati oge perku kamu sendirian aja cair aku manuk Baca. Gambun tuh kan ujungnya kemana cok gak ada kan menembus 2 dimensi gitu.